Tuisun thawhsal ni sunglawi zet ah boruak ruangah biakinn ah khawm thei lo hman sehla, hi hmun ihsin, Pathian Thuthang ṭha thawi pawlawknak nei dingin timtuahnak kan nei. Hitivek ih caan ṭha sunglawi in petu kan Pathian thangṭhat si ko seh. Amen. Cathiang ka rak siar hmaisa ta pei. Dungthluntu a tumpi 2, a fate 5. Dungthluntu a tumpi 2 fate 5. Jerusalem ah vanrang hnuai ih miphun zakip lak ihsin a rami sakhuami Judah pawl an um laifang a si. Cuih thawmvang an theih tikah mipi an ra khawm. A rami pawl in an ṭongmi cu anmai ṭong ciar ih ṭong in an theih ruangah an thinlung a buai. Jerusalem ah vanrang hnuai ih miphun zakip lak ihsin a rami sakhuami Jew pawl an um laifang a si, sakhuami timi te kha kan duhnak si. Korin kuat khat bung 2 cang 10 ihsin ka rak siar ding, tam nawn in ka rak siar pei. Asinain Pathian in kan hnenah cumi cu a Thlarau in a phuang lang zo. Ziangahtile Thlarau cun thil hmuahhmuah a hawl suak ih Pathian ih thil thuk pawl khal a hawl suak a si. Ziangahtile minung ih ruahnak cu zo in a thei? Amai sungih a ummi a thlarau lawngin amai ruahnak cu a thei a si. Cutivek thotho in Pathian thlarau siar lo zohman in Pathian ruahnak an thei lo. Kan hnenah Pathian in a lak ih in pekmi thil pawl kan theih theinak dingah leitlun thlarau si loin Pathian hnen ihsi a rami thlarau kan co zo a si. Cule cuih thil pawl kan sim tikah minung ih in zirhmi fimnak ṭongkam pawl thawn kan sim lo. Thlarau Thianghlim ih in zirhmi ṭongkam hmangin kan sim sawn a si. Thlarau lam thu pawl tla cu thlarau lam thu pawl hmangin kan khaikhin. Khawvel mi cun Pathian thlarau lam thil pawl an cohlang lo. Ziangahtile cu pawl cu an hrangah aatthlak an si ih a theih khal an thei thei lo. Ziangahtile cuih thil pawl cu thlarau lawngin a thleidang thei a si. Asinain thlarau mi cun thil ziangkim a ṭhenfel thiam. Asinain amah cu zohman in an ṭhenfel thiam lo. Ziangahtile amah zirh thei dingin zo in Bawipa ih thinlung a thei. Asinain kannih cun Khrih ih thinlung kan nei a si. Cang 15nak, thlarau mi cun thil ziangkim a ṭhenfel thiam. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Tuihsun ih kan thupi ding ih hman ka duhmi cu sakhuami le thlarau mi timi thupi hmangin Pathian thu kan ngaitlang ding. Sakhuami le thlarau mi asilole sakhuami le Pathian mi ti thupi hmangin kan rak zoh pei, thlacamnak tawi kan rak hmang ta ding. Pa Pathian in duhdawttu, tuizing caan ah damten in kai tho ih Thuthang ṭha kan theih theinak ding sangka in onsaktu nangmah na si, kan va lungawi tak em. In zirh awla in sim aw tuihsun ni ah. Sakhuanak hmang ih voi tam tak Satan ih in bumnak theithiam lomi minung tampi hrangah sakhuanak le thlaraunak felte ih kan theihthiamnak ding ih thlarau fimnak kan neihnak dingah hi sermon hi mal in sawmsak aw. Jesuh hmin in na kut ah kan lo hlan, Bawipa kan Pathian. Amen. Voi tampi ah Khristian pawl in kan theih ṭhelhmi le kan ruah sual ṭheumi thil a ummi cu, camping crusade vek kan vun tuahnak ah zutama kan ti mai ding ih, leilung tlun dan ih misual hleice ih kan neihmi pawl hi pianthar har zet cuangin kan thei, a sinak lai tla rak um ṭheu. Asinain kan theih dingmi a caan caan ah zu le sa cen ih milai hmuhnak ih misual taktak ai hmanin sakhuami ṭha Jesuh Khrih thawi tong aw ngaingai cuang si lo ih biaknak lam ih zuam ngaingai, fel ngaingai, lenglam hmuhnak ih sual tham lo, tuah riai lo, kohhran hrang khal ih ṭangkai em em vek ih lang, asinain sunglam nuntharnak ngaingai co lo pawl, sakhuami ṭha pawl hi a ṭha zet vek a bang nain, leilung tlun dan ih misual ral hrekkhat ai in sakhuami ṭha sinak hin piantharnak hi a rak dal sawn ṭheu. Ziang ruangah ti a si len, khai an sakhua ṭhatnak tlang khan mi an tah tikah anmah tluk lo ih an theihmi piangthar ti awmi pawl nunnak an vun tah tikah, anmah hman tluk lo ih an theih awk tikah, a hi ka piangthar an ti ih kei hman in tluk maw si ti khan an sakhaw ṭhatnak khan Jesuh thawi tong aw thei lo dingin a rak kham tang ṭheu. Curuangah sakhaw ṭhatnak timi hi a caan caan ah thlarau nak taktak ih kekarnak dingah cun ṭihnungza rul tur, Satan ih tur a si ti hi pin deuh in tuizing ah sim ka duh. Ziang ruangah ti len minung tampi in sual kan do, a phunphun in ṭhat lonak, rukruk, thil ṭha lo tuah, a phunphun zu le sa khawvel nomcennak hi kan do tuk, do ding khal in Baibal in in zirhmi, Baibal khal in khanmi a si lo. Baibal khalah do ding in in zirh rengreng. Asinain lehlamah Satan ih lemcannak ṭha bik, sakhaw ṭhatnak, bata ih kaisaing em em, zuam em em si, Khrih nuntak nei cuang lo. Cule pianthar vulvo khal ṭul lo ih thei awknak, hihi a tawk men lo sawm timi Satan ih bumnak hmanrua ih a teltu hi ziangmawzat an um. Sakhuanak hmangin Satan in a bum. An fel tuk, an ṭha tuk, kohhran ih tuahmi dun le dan khal cang thei tawk in an thlun fekfek. Asinain anmah thlaraunak a um cuang lo. Cumi cu voi tampi theithiam lo hrangah cun si aw hmang ti pang a olte. Asinain thlarau mitvangtu taktak hrangah cun Korin kuat khat bung 2 cang 15 sim vekin thlarau mi cun ziangkim hi an ṭhenfel thiam a si a timi kha si. Ṭhenfel thiam lo hrangah cun thlaraunak le sakhaw ṭhatnak hi rawi pang a olte. Cun pianthar hnu khalah thlaraunak taktak si si lo, sakhaw ṭhatnak men ih Khristian nun hmangmi hi tampi an um lala ih cucu thlarau mi sinak ah an rak ruat ṭheu. Curuangah a tawinak ih kan sim a si len, a caan caan ah leilung tlun dan ih sual kan timi pawl aiin sakhaw mi ṭha, sakhaw ṭhatnak in piantharnak taktak co thei lo ding ih midaltu ṭihnung bik le pianthar hnu khal ih thlaraunak taktak sung ih lut ngah lo ding ih bumnak hmanrua ih Satan ih hmanrua sakhaw ṭhatnak hi a rak cang duh ngaingai a si ti kha tuihsun ah thuhmaihruai vun rel ka duh. Kan dungte ah thu kan zirnak ah mi pakhat in thu i rak sut. Asile sayapa, Baibal sung ih thlarau rah timi le sakhua mi ṭha pawl ih nundan hi ziangtin so kan thleidan thiam ding, a ti. Thusuhnak ṭha zet a si. Ṭhimnak ah Galati bung 5 cang 22, 23 lamah khan thlarau rah phun kua pakhat a um nain cumi sungah pakua ummi thlarau rah kha, pakua, cikua lai kan hmu a si kha. Duhdawtnak, rinumnak, felnak ti pawl maw a phunphun kan rak hmu, kan zaten kan thei thlarau rah kha. Khami pawl kha a caan caan ah piangthar riai lo khalin sakhua mi ṭha taktak in duhdaw thei zet, mi zaangfah thei zet, thinnem zet, thinsau zet khi an um si khawh. Khami le thlarau rah timi hi ziangtin so kan thleidan thiam ding ti hi thusuh tlak zetmi pakhat a si. A caan caan ah minung tampi cun sakhua ṭhatnak men khi piantharnak ah tlan a ruat an um ih, sakhua ṭhatnak men hi thlarau mi ah tlan an ruat ṭheu. Asinain kan theih ding ka duhmi cu sakhua ṭhatnak men hi thlaraunak a si lamlam lo. Jesuh Khrih ih san lai ih sakhua mi ṭha biaknak ih zuam em em Farasi pawl tla kha Jesuh Khrih ih rundamnak co thei lo ding ih dawntu cu an rukruk a si lo. An zu in le sa ei khawvel nomnak an cen ih milai hmuhnak ih an sualnak a si lo. An sakhua fel lutuknak le ṭhat lutuknak khan Jesuh Khrih co thei lo, hmu thei lo ding ih khamtu a rak cang. Curuangah sakhua mi ṭha pawl kha Jesuh Khrih thuthang ṭha thutak daltu bik le dawntu bik ah an rak ṭang ta a si kha Jesuh leipar rak tlanlen lai ah. Curuangah Jesuh in ziang a ti? Farasi pawl hnenah, "Zoh uh, nan nautat zetmi siahkhontu le hlawhhlang pawl in vanram hi an lo luhkhelh ding," a ti. Hlawhhlan le siahkhongtu si kha a poi lo, a ṭha ko a tinak a si lo, Jesuh in a rel mawi si loin annih pawl cun an sualnak le an ṭhat lonak hi an thei aw sawn ih Jesuh Khrih an ṭulzia an theih tikah Jesuh Khrih olten an cohlang thei ṭheu. Asinain sakhua ṭhatnak ih khat, biaknak lam zuam, lenglam ih hmuhnak cun an biaknak dun le dan khal fel tak ih thlun, sikan nei em em Farasi pawl riangri kha thutak dotu bik ah an ṭang. Tuini khalah cu thotho cu a si. Jerusalem ih Pentecost ni a rung thlen lai khalah Judah sakhuami em em pawl Jerusalem ih an rak um laitak a si a ti kha tui Baibal ka run siar kha. Cutawkah zianghman ih an siar lomi zumtu pawl parah Thlarau Thianghlim a rung thlen tikah a mangbang hmaisa biktu sakhuami, Judah mi sakhuami kulmut em em, pumpe aw thei em em pawl kha zuri, zuanri a si hi ti, Thlarau hnaṭuannak hman zuri rak puh pawl kha sakhuami em em an si. Zu tam an si lo. Curuangah tuisun caan ah himi hi kan theih hmaisat dingah a poimawh lutuk ih rel ka duh nasa. Asile ziangtin saw kan thleidan thiam ding? A caan caan ah sakhuami ṭha ih nunzia le thlarau rah a si lo le thlaraunak hi theih a har zet ṭhen, a har zet ṭheu. Asinain hitin ka vun tahṭhim ding, ka tahṭhim ringring mi hi ka duh zet. Voikhat ah paci thiam zet pakhat in meisa alh lai khi a suai mawi takin zanthing in meisa an tik ih alh hliak hli lai zuk in a suai a tar ih a kiangah meisa ai lai khal a tuah. Cucu zinpikap ah mawi takin an tar. Mi hmuahhmuah in an zoh ih, "Ai, tabau ah a va ciah lawmam ve, hi tluk ih paci thiam cu," an ti ih an uar tuk ih an zoh cuahco. Thlatang a hung thleng ngaingai ih khua rung sik pakhat pa hram lakah a feh ih zingah caw hawl in daidaw lakah dai khur thlauhthlau rero. A rung thleng cu cutawk zinkap ah khami tarmi meisa alh mawi zet ih paci suaimi a hmu. Asinain cupan mawi zet ih paci suaimi kha a pan lo ih a kiangah pitar nu ten meisa ngaingai a rak tik. Zinkap ah meisa ngaingai pitar nu ten a rak tik tikah khuadai pa cun mawi tak ih an suaimi meisa alh lai kha suai copmi pan loin a ngaingai kha a pan, a va ai. Ziang ruangah saw a ngaingai le meisa alh cu hiti vun zoh cun bangrep an bang, an alh veve ko. Ziangah saw a mawi zetmi a lem kha a pan lo? Min mawi an ti an zoh cuahco nain khua a rung sik taktak tikah cun pan a tlak lo. Ziang saw a danglamnak? Paci cu a mawi tuk, suai cop lem suaimi cu a mawi tuk nain hlumnak mi a pe thei lo, huham a nei lo, power a nei lo, hlumnak mi a pe thei lo. Meisa ngaingai cun khuadaih duahdo lai ah khurh cumco rero le hlumnak mi a pe thei. Cuvekin sakhua ṭhatnak cu ziangtluk ih mawi in duhdawtnak nei thei, fel em em ih dan thlun, kohhran tuahmi dan khal fel em em ih thlun thei, mawi zet le thianghlim zet a bang khal a si len, thlaraunak thawi pehzom aw lomi minung ih sisuak a si tikah satnak taktak, power taktak, huham ngaingai a sungah um thei cuang lo. Asinain thlaraunak ihsi a rammi cun huham a nei, thawtnak a nei, rim a nei, man a nei. Pangpar ṭuh hi mawi takin kan ṭhu ve thei. A sit khal Pathian zaangfahnak ruangah hi kan nu hi pangpar a uat a na zet ih kan compound ah pangpar tete kan ret. Ka zoh ṭheu ih danglam zetmi cu pangpar ngaingai cu phengphelep le khua in a ra tlan ṭheu. Pangpar ṭhut cop menmi cu a mawi zet a par ve seksek, a rong khal a phunphun a si nain phengphelep le khua in an tlan dah lo. An va pan lawk khal a si len, an tlan cih hngal, ziangah hiptu rim a rak nei lo. Cuvekin sakhua ṭhatnak, Khrih thawi tong aw ngaingai lomi nun, thlaraunak ih, Thlarau Thianghlim ih thunun ngaingai mi si lo, minung ih sisuak sakhua ṭhatnak men cu mawi tuk le ṭha tuk vekin lang khal sehla, rim a nei lo Pathian hrangah. Pan a tlak lo, tlan a tlakmi a si lo, meisa lem suaimi cu mawi zet khal sehla, a mawi tuk ti zoh men lawng a si. Khua a rung sik taktak ih khua a rung daih taktak cun zohman in an pan lo, meisa ngaingai sawn an pan. Cuvekin sakhuanak hi a mawi tuk nain ṭih a nung. Sakhua ṭhatnak men hi Jesuh Khrih dotu ṭha bik a rak si. Curuangah piantharnak dawntu a si ṭheumi cu zu in sa ei sual nomnak cen ai in a caan caan ah kohhran ti aw ve ih sakhua mi ṭha fangfang phum aw pawl, ṭha em em, zuam em em, fel em em, kohhran dan khal kai ngeungeu, dan lo cuti vun ṭong ih fiang in kohhran dan hi, kohhran dan hi ti ringring si. Jesuh Khrih vanlam thlarau dan thawi tong aw ngaingai cuang lo mi pawl hi piantharnak hartu, pianthar thu vun zirh khal ih ngai ṭul nawn lo vek ih thei aw le umtu pawl an si ṭheu. Curuangah ṭih a nung tuk. Sakhua ṭhatnak hi Satan in mi bumnak ṭha bik ah Farasi pawl hrangah a rak hman vekin tuini khalah a hmang thei si ti hi tuisun caan ah a thar ih kan theih dingah ka duh. Asile thlaraunak timi cu ziang saw? Sakhua ṭhatnak timi cu milai zuamnak le milai ṭanlaknak si ra menmi Pathian thawi tonawknak ruang ih le Pathian ihsi ra luang suakmi a si lo. Thlaraunak timi cu Khrih thawi pehzom awknak nun ihsi Thiang Thlarau ih kan nun ih a luan suahtermi nun kha thlaraunak kan timi duhmi cu a si. Cu si le ziangso danglam ka vun sim ding nuam teten, sakhuami cu an fel tuk, sikan khal an nei zet, asinain thlarau dan in an nung cuang lo. Khai an nung dan kha sakhua dan men a si, thlarau dan a si lo. An fel tuk, lenglam ih zoh cun ka ti zo kha, soisel ding an um lo. Kohhran hrangah an zuam thei tawk an zuam. Cumi tuah ding, khami tuah ding ti cun kohhran dun le dan khal hi an kai fekfek ih fel em em in an thlun nain milai tuah copmi dan kha fel tak ih an thlun ih sikan nei em em in an um lai ah thlarau dan cu an nun ah hmuh ding pakhat hman a um lo. Ziangah vanlam thawi sunglam nun an pehzom awk lo ih ruangah khai lenglam ih dan dun an thlun theinak men kha hiti ka ti ruangah kohhran in kan neihmi dan tete hi kohhran kaihhruai awknak ding dan kan neih hi a ṭul lo ka ti lo. Asinain sakhuami pawl cun thlarau dan taktak ai in kohhran ih dun le dan hi thupi ah an neih ṭheu. A ngaingai te tiah cun minung umkhawm cu dun le dan hi kan neih a ṭul tuk kohhran khalah. Asinain kohhran ih minung ih kan tuah copmi dan doctrine ka ti lo. Kan kaihhruai awk dan kan tuahmi pawl hi a ṭul lo a si lo, a ṭul tuk nain hi kohhran dun le dan hi thlarau dan men a si lo. Minung in a ṭul dan ih kan suai menmi dan a si. Hihi ziang siar lo ding cu ka ti lo e, minung kan kaihhruai awknak ah. Asinain himi pawl hmuahhmuah na thlun thluh ih na kaih fekfek ruangah thlarau dan taktak hmuah pakhat hman nun ih um cuang lo hi a um theih lai thotho timi te kha ka vun rel lang duh bikmi cu si. Curuangah mi in thlarau dan ih a nun taktak ahcun himi cu a lulu kha si mai. Curuangah Khristian nun hi ka sim ringring, sikan men a si lo. Khristian nun hi sikan men a si lo. Bata yi cun, bata cun sikan dun le dan, sikan thlun ding in zirh lai ah Pathian sawn cun thlaraunak taktak ih kan nun feh ding hi a duhmi si. Curuangah si, thlarau in nung uh, thlarau in nan nunzia lo uk seh, a ti ringringnak kha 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 si. Jesuh Khrih hi sakhua dan a thlun lo, sakhua dan hnuai ah a um lo, asinain thlarau dan in nitin a nun tikah minung mithmuhnak ih sia le ṭha theihnak dan a pahbal cuang fawn lo. Asinain cumi dan ai sang sawn thlarau dan daih ah si Jesuh a len. Cumi cu ho khaw Khristian nun cu ti hi tuihsun ah vun sim bet ka duh nasa. Curuangah sakhuami cu an fel, sikan khal an nei, milai hmuhnak cun an vong up aw em em, ṭha tuk, fel tuk. Kohhran dun le dan khal an vong up em em nain thlarau dan in an nung ban lo. Ziangah Pathian felnak nun ṭawm loin anmai felnak kha an hngetkhohter, an kaitang. Cumi cu si Farasi pawl in an rak ṭhelhmi. A pahnihnak ah sakhuami le sakhua rawngbawltu pawl cun pulpit ihsin thu ṭha taktak an rel ih thu awm ang taktak an sim nain vanlam thusuak thuthang ṭha cu pakhat hman rel ding an nei lo. Ka rel sal ding. Sakhuami ṭha cun thu ṭha hi an sermon ih thu ṭha an rel ṭheu. Asinain Baibal ih pekmi in zirhmi thuthang ṭha cu voikhat hman thuthang ṭha ngaingai an rel lo. Thu ṭha timi le thuthang ṭha ti hi na thleidang thiam zo maw? Kan thleidang thiam zo maw? Tuihsun ni ah minung tampi in Khristian sung khalah thu ṭha taktak an sim. Vun ngai ahcun el ding a um lo. Thu ṭha taktak a si. Farasi pawl in an mipi pawl an rak zirhmi kha thu ṭha taktak si an zirh. Soisel ding a um lo, thu ṭha taktak an zirh sinain vanlam suak thuthang ṭha ngaingai cu pakhat khal phuan ding an nei lo. Tuihni ah sakhuami pawl cun thu ṭha taktak an rel, thu ṭha taktak an sim, ti cutco rori in an sim thei nain vanlam suak thuthang ṭha ngaingai rel ding an nei lo. Ziang ruangah anmah kha thuthang ṭha thawn an tong aw hrih lo. Paul thuthang ṭha thawi an ton awk hlanah cun sakhua ṭhatnak thu hi rel ding a tor in a thei. A thei tam lutuk. Mi pakhat in rawngbawlnak ih thlarau lam ih ka uar zetmi le ka ngaisan zetmi a si. A thuthang ṭha simmi khal ih i cawm zettu Doctor Ngun Mang, Siang Ngun Mang in a rak sim dahmi cu, hlanlai ah lakphak kan inn lai sim dahmi cu, in ruah, in ruah ih fale vekin in ruat ih Pathian thu kan ton awk le in sim ṭheu ih a ṭongkam hnih khatte, voi hnih khatte kan ton awk men hmanah thazaang tampi ka ngah ringring ih cutawkah a timi cu, Pathian thutak ka theih hlanah sermon ka thiam tuk. Pathian thutak ngaingai ka vun theih hnu in ka sermon thiamnak a hlo thluh a ti. Sakhuang khal in, sakhuang dai lo khal in timi cu Pathian thutak ka theih hlanah hin sermon ka thiam tuk. Ka sermonnak ah inn ih ka sermon le inn ah mi an khat, hall ih ka sermon le mipi hin ngai nuam an ti tuk. Pathian thutak ngaingai ka vun theih hnu hin sermon ding a hlo thluh a ti. Cucu si. Curuang ka rel duhmi cu sermon thei tam pawl kha thutak an pawh lo ka tinak si lo. Sakhaw ṭhatnak tlang ih pianthar hnu hmanh ah hin Pathian thutak ngaingai ai in sakhaw tlang men thu, sakhaw thu men rel hi a ol ngaingai, ralrin a ṭul. Thlarau thusuak taktak, vanlam thusuak ai in sakhaw mi cu an pianthar hnu khalah sakhuanak tlang ih a bummi pawl cu sakhaw ṭhatnak thu, thu ṭha taktak an rel an sim. Ziangso el ding um, Bible a siar ve si, Bible si lawm a man ve. A ziangso nanmah lawng Pathian thutak thei vekin nan nei awk, tiah ti an olte a si nain vanlam thutak ngaingai rel ding an nei lo. Pulpit ihsin thu ṭha taktak an sim, thu ṭha an rel nain thuthang ṭha rel ding ngaingai an nei lo. Cumi pawl cu sakhaw mi an si. Asinain Pathian mi le thlarau mi, thlaraunak sung taktak ih a ke a karmi pawl cun vanlam thusuak lo bak rel ding an nei lo. Vanlam thusuak Pathian thutak, thuthang ṭha muril an rel ngah hi an nun diriamtertu a si, ti hi tuihsun ah hin sim ka duh. Cumi cu a caan le sakhaw mi hrangah cun ti awter an bang. Mah lawng thiam bik, mah lawng thei bik ti tiang an hlawh. Asinain Paul in ziang a rak ti? U le nau tla, kan lo simmi thuthang ṭha bak lo simtu an um ahcun van ih vancungmi an si hmanah camsiat in um hai seh, a ti. Asile Paul kha ti awter a si maw? Amai simmi thu lawng hmaan ih ruat aw a si maw? Asilole Paul hi mi ai thiam cuang, ṭha cuang le fel cuang ih ruat awk ruang ih kan lo simmi ai bak thu lo simtu an um ahcun vancungmi an si khal le camsiat in um seh, a ti kha. Amai kenmi thuthang ṭha lawng hi thuthang ṭha um sun ah maw a ruah? A ti awter a si lo sawm, ti awter a si lo. Pathian ih a pekmi vanlam thuthang ṭha sinak hi a kaihtang tuk tikah cumi thawi mil aw lo thu hmuahhmuah hi cu thuphan phuahcop men a si ti hi a theih feng ruangah a si. Khakha sakhaw mi hrangah cun Paul kha ti awter, hngal, mah lawng thei bik ih ruat aw, mai simmi thu lawng hi dik bik ih ruat ti pang a olte ho kho. Galati bung 1 cang 8nak ihsi khan siar awla kan simmi thuthang ṭha bak a dang lo simtu an um ahcun a ti ngam fulfo. Khai a timi kha milem bia pawl a si lo. Khristian taingmuai sung ih rak um ve, Bible keng ve vek si, Pathian hmin cu sal ih thusim cu an si ve, sinain vanlam suak thuthang ṭha sim ngah loin thu ṭha men a phuangtu an si. Curuah sakhaw mi cun anmah in thuthang ṭha an co ngah lo ruangah thuthang ṭha diktak phuan ding an nei lo ih thu ṭha taktak cu an sim nain thuthang ṭha ngaingai sim ding an nei lo. Curuangah sakhuanak hi ka rawngbawlnak le ka piantharnak a rei deuhdeuh, santlai lo ka si ih Pathian thu ka vun lihla deuhdeuh tikah zu le sa in sualnak tuah a ṭihnun vek ciah hin sakhuanak hmang men ih sakhuanak tlang ih Satan ih mi a bummi hi ka ngei deuhdeuh, keimai nun khalah ka huat deuhdeuh mi cu himi hi a si ka ti zo kha. Pianthar har zet ih rawngbawlnak khal ih ti men sehla, zutama pawl vek hman an ling leh tultawi Pathian rawngbawltu tiang ih an can lai ih, cui pawl ih crusade ngai ding ih sawm rero, camping an tuahnak ih rawl suang ih rak ṭang tuamhlawm rero, asinain Jesuh Khrih ih nun thleng danglamnak co lo, Nikodemas ih Jesuh a ton hlan nun vek ih fel em em si, sakhuanak ih ṭha em em si, Khrih thawi tong aw ngaingai lo pawl hi kohhran ke vun kar ngaingai deuh khal ih mi tibahlahtu bik, cu pawl cun kohhran dan lo cun ti rori hi thlarau dan le Bible dan ai in kohhran dan hi an ngai poimawh tikah cucun kohhran kekar dan khal hi mi tibahlahtu ah an ṭang sawn ṭheu, ṭih a nung ngaingai mi a si. Sakhuanak men hi thlarau ah Pathian kan mit in vangter hram sehla, sakhaw ṭhatnak tlang men le thlaraunak taktak thleidang thiam dingin Pathian mitvannak in pe sehla. Paul in Korin kuat khat bung 2 cang 15nak ah, thlarau mi cun ziangkim a thleidang thiam a si a ti. Pathian mi ropi Spurgeon in hiti in a ti, thlarau lam ih theihthiamnak, thleidan thiamnak timi hi, thlarau fimnak thleidan thiamnak timi cu a hmaan le hmaan lo thleidan thiamnak men a si lo. A hmaanmi le hmaan leuleu thleidan thiamnak a si a ti. Ka va duh e, ka sim sal ding. Thlarau lam ih thleidan thiamnak, fimnak kan timi hi a hmaan le hmaan lo, right and wrong thleidan thiamnak men a si lo. Right and almost right, a dikmi le a dik leuleu thleidan thiamnak sawn khi a si a ti. A va ropi lawmam hi ṭongkam hi. Cumi cu ziangtin ha kan neih ding? Thlarau Thianghlim ih hruainak sungih kan nun lawnglawng ah kan thei fiang ding. Ka ti zo kha, meisa ngaingai le meisa lem suaimi cu a ngaingai ah khua a sik lem lo ahcun mi in a lem hman kha an zoh paih sawn. Khua a rung sik taktak tikah a mawi zetmi a lem an pan lo, a ngaingai meisa an pan sawn, ziangahtilen a nung ih a hlum ih thil ti theinak a nei pante. A lem cun mawi zet hmansehla a sungah a nungmi huham a um lo, mi hlumter theitu, nui ṭhui hmuh mi pe theitu a um lo. Kan nun ah sakhuanak in maw in uk, thlaraunak in ti hi nitin kan nun ih kan check awk ding hi poimawh zet. Sakhuami cun milai dan tuahmi hi thupi zet ah an ruat nain thlarau dan cu an kai ban cuang lo ih thupi ah an ret nawn lo. Curuangah an felnak le an ṭhatnak kha an rinsan ih Khristian nun ih nunnak ding le rawngbawlnak hlawhtling nei ding hin minung felnak le zuamnak men a tawk lo. Thlarau Thianghlim huham lo hi cun a ngah lo timi Thlarau Thianghlim ih hnaṭuan poimawh zia khal thupi ah an ret ban lo, an theithiam lo. An fel phot, an zuam thei phot, an ṭhat thei phot, ca tampi an siar phot ih knowledge a kauh phot hi cun poi an ti nawn lo. Thlarau Thianghlim cangvaihnak hi si a poimawh bik ti hi an kai ban lo. Khai an fel ih an ṭhat khan tawk an ti mai ṭheu. A poi tuk. Sakhua ṭhatnak hmangin Satan ih mi a bumnak hi kai ngah fukfi thlang nungna a va ṭha zik em. Cule sakhuami cun sakhuami ṭha pawl a kawknak ah Matthai bung 23 khi Jesuh in a rak hmang nasa a si khi. Cutawkah pakhatte vun sim ka duhmi cu sakhuami ṭha pawl cun, sakhua ṭhatnak ih bummi pawl cun thlarau dan aiin sakhua dan kha an uar tikah thupit dingmi thupit loin thupit lo dingmi ti kungkawn an kai. Ziang an ti? Mi zokhal temple sal ih siahsam ahcun a poi lo. A temple sungih a ummi sui le ngun hmang ih hmin hmang ih siahsam ahcun a poi tuk an ti Farasi pawl khan. Cutikah Jesuh in, "Aye, temple maw, a sungih thil um maw, a temple pi ti thianghlimtu saw thupi sawn khai a sungih sui le ngun a ummi kha lenglam sui le ngun thawi temple sungih ummi a danglamnak, a bang awk lonak cu lenglam khalah sui le ngun tampi um nain temple sungih ummi thawi a bang awk lonak cu khai temple sungih a ra thlen ve tein serhhranmi temple sung a ra thlen ruang sawn a si. Ziahsaw a temple sal hmuah cu a poi lo, a sungih ta hmuah nan ti. A temple sawn ruangah a sungih ummi kha a thianghlim sawn an cang na, lenglam men ih ummi sui an si ahcun a menmen an si. Temple sungih retmi serhhranmi an ra sinak kha temple ruangah a thianghlim na a ti duhmi cu ziang si ti len, thupit dingmi thupit fawn lo ih thupit lo dingmi ti kengkeng ih kaih hmang hivek minung hi pianthar hnu khalah a um duh zet ih cui pawl cu kohhran kekarnak khal ih thlarau kong daltu, thlarau cangvaihnak taktak hnaṭuan daltu bik, minung dan in le zu in sa ei si lo, tlusia vek bang lo, fel em em bang si, sakhuanak ih thupit dingmi thlarau thil taktak, thlaraunak thupitnak thei ban lo ih sakhuanak tlangin thupit lo dingmi kha pakhatnak ah an ret kengkeng ih a thupi sawn kha an hlam si, Mizo dan an hlam sia ih thianghlimnak thu khalah cu thotho. Curuangah sakhua ṭhatnak men cun Pathian ih thupitmi kha thupi ngaingai a ret si lo. Anmai duhmi kha thupi kengkeng an ret ih an thupit permi thupit pi lo pohpoh kha an hua ih, asinain thlarau mi le thlaraunak diktak ih nungmi Pathian mi cun khuimi ha Bawipa na thupit, khuimi ha Pathian ih a ret thupit, ziangmi ha Pathian ih thupit, ziangmi ha Pathian in thupit lo ih a tuahmi ih ziangmi ha a thupitter timi an nun in a kaih ngah tikah Pathian thupitmi an thupitter, Pathian ih thupit lomi an thupitter lo thiam. Pathian thinlung an ṭawm thei. Cucu si, Korin kuat khat bung 2 cang 16nak ah Pathian cu zo saw amah ai fim ih thurawn a pe theitu ding um, asinain kannih cu Khrih thinlung pu kan si, a ti duhmi cu kan fim lo, kan aa tuk nain thlarau ih ruangah Khrih thinlung kan hmu ban. Khrih in ziang ha a thupit, Khrih in ziang ha a thupit lo, khuimi ha pakhatnak ih a ret, khuimi ha duh zawng, a duh lo zawng teh ti hi thlarau mi cun, thlaraunak diktak ih fehmi cun an kai ngah ih sakhua mi pawl cun Pathian ih duh zawng kha thei ban hlah, a duh lo zawng kha thei cuang hlah, anmai duh zawng ih piang kha Pathian ih duhpi ding ih an ruat men ih thupit lo dingmi khi hnget ngaingai an kai hlerhler ih thlaraunak taktak ih vun tah ahcun zu le sa cenmi khualak minung pawl aiin thlaraunak taktak ih zumtu kekarnak le kohhran kekarnak le Pathian rawngbawlnak ih mi daltu le mi hnanokpitu ah an cang leh ṭheu a si ti hi tuihsun ah hin vun rel bet ka duh. Cun ka ti zo vekin sakhuami pawl hin, sakhua ṭhatnak tlang ih nungmi pawl in an zuam tuk, fapa tlanhlo upa vek ciah kha si ko. Khristian nun ih tisanak ah hin langdan phun hnih a um. Piangthar tisami pawl hi langdan ci hnih in kan lang. Pakhatnak ah cun piangthar fa sinak co zo nain tlusia top, minung hmuhnak khal ih fapa nauta vek ih tlusia top an um. Cumi pawl cu zung kan khih thluh. Baibal in a duh maw duh lamlam hlah, kha khal kha zumtu ih nungdan ding a si lo. A pahnihnak cu cuvek tuah si lo, fel em em, pa ih thu, na thu voikhat tal ka pahbal dah maw, a pa ih hnenah a ti ngam, pahbal dah lo. Na kiangah ka um in hna ka ṭuan ringring, tu tiang khalah hin na thu khal ka lo el dah lo, ka rualpi pawl thawi kan nomawknak dingah kelte pakhat hman i pe lo, a ti. Khati vek ih fel em em, ṭha em em, fa nauta sawn hmuah zung khih rero, hi pa misual lak ih va nung ti ih khih rero khop ih fel, pa ih thinlung thawi tong aw ngah taktak cuang lo a um theih a si cu a va na em. Curuah sakhuami cun an fel tuk, cawl lo bang lo in Pathian hna an ṭuan. Anmah in Pathian hna hi an ṭuan tam tuk nain an nun hmang in Pathian in voikhat hman hna ṭuan dah lo. Ka sim sal ding. Anmah in Pathian hna an ṭuan, an taima tuk nain anmah hmang in Pathian in voikhat hman hna ṭuan dah lo. Himi hi a bang aw lo ho khaw. Pianthar hnu khalah a ralrin thotho a ṭul. Taima em em in kum ziangmawzat rong rak bawl rero zo si. Kum 30 tla rong ka bawl zo men ding, kum 20, kum 15, kum 10 tla rong ka bawl zo men ding, a sualnak a um lo. Asinain keimah hmang in Bawipa in voikhat tal hna a ṭuan maw? Keimah feh tlang in Bawipa in mi nun ah hna a ṭuan maw? Thu a sim dah maw? Maw keimah lawnglawng in ha ka sim? Keimah hmang in Bawipa in camping a tuah dah maw? Crusade a tuah dah maw? Tindan a pe dah maw? Maw keimah lawng men in ha ka rak pek? Ti hi ruah awk cingcing hi a va ṭul tak em. Paul cun thil ti theinak kan sung ih cangvai ṭheutu a ti, a va mawi ve. Filipi bung 2 cang 12, 13 lamah Paul in ziang a run ti? Amai lungawi zawng ṭuan duh ding le ṭuan thei ding ih nan sung ih hnaṭuan hmaisatu cu amah lala a si, a ti. Hi Baibal cang hi ka duh tuk. Cun dungthluntu a tumpi 14, aw, a fate 27nak ah, bung 13 ah khan, dungthluntu bung 13 ah, Antiok kohhran pawl khan missionary dingah Paul le Barnabas kha an hi thlah. An rung kir tikah anmah thlahtu kohhran pawl hnenah tetti an khan. 14:27 kha rak zoh le awla dungthluntu kha. Cutawk hi, hi ṭongkam te hi ka duh tuk. Cuticun Paul cun kohhran member pawl cu an ko khawm ih, khawtin ih Bawipa in anmah feh tlang ih, anmah hmang ih a hnaṭuanmi, Bawipa ih hnaṭuanmi cu an hnenah an sim, a ti. Anmah in an ṭuan men lo, anmah ih an tuah menmi a si lo, lenglam hmuhnak ah cu anmah in an ṭuan ko nain an ngahmi cu anmah feh tlang in anmah hmang ih Bawipa ih hnaṭuanmi kha tetti an khan, a ti. Kum hi zat sung hna kan ṭuan, Pathian hna kan ṭuan, kohhran ah kan cangvai kan ti. Kanmah ih hnaṭuanmi lawnglawng maw tetti kan khan? Pathian in kanmah hmang in voi ziat ha hna a ṭuan ti hi a thupi sawn. Sakhuami cun anmah ih an cangvai taima tak ih hna an ṭuan phot hi cun pa ih lung a pur ban maw ban lo ti an ruat lo. Fel tak ih an ṭuan cun an duh tawk mai, fa upa upa vek, tuini tiang na hna ka ṭuan ringring ih ti kha si. Asinain a pa ih thinlung a pur ban cuang lo. Thlaraunak taktak sung ih nungmi pawl cun tam an ṭuan maw ṭuan lo ti ai in an nun hmang ih Bawipa ih hna a ṭuan dingmi hi thupi ah an ret thiam sawn. Pathian in, Pathian hnaṭuantu men si loin kanmah hmang in Bawipa hna hi ṭuan hram seh. Kohhran hrang le Bawipa ih hrangah a cangvaitu men lawng si lo, kanmah hmang in Bawipa hi cangvai seh. Cule midang in damnak an rak hmu ding a si. Cumi hi a poimawh tuk. Cutikah sakhuami fapa upa deuh cu a naupa a ra tlun tikah a pa ih caw thah tlak dingin a rak ruat lo. Cu ai cun rak vuak hrep ih na u hi zohhnik. Tuini tiang anih hmuah hna ṭuan, tuini rori hman lo ihsin ho khaw bang tak ih rung tlun, cawl loin ho khaw hna ṭuan. A nang ka ro lo pekmi na duhdun na va thehdarh ih na ning hman zak lawn, na u hi zoh ṭhi maw ti rak ti lai maw ti, cuti rak vuak ciamam lai kha a duh si kei cu. A ngol, a nau a rak lom tikah, a pa lungawi caw rak thah tikah a ngol. Cuvekin sakhua ṭhatnak tlang ih Bawipa a riantu pawl cun midang ih malsawmnak don an lungawipi thei lo ih an heh a thip ih an thin a heng ih sakhuanak tlang ih Pathian a dawrtu pawl cun mi an cam zat cam lo ih an theihmi, an pek zat pe lo mi pawl ih an theihmi, an ainiam deuh ih an theihmi pawl ih malsawm an don, an tluan Bawipa in a hman deuh a si len an thin a heng ih, Bawipa, ziangah so khite sung hmuah thluasuah na pek ih kei hmuah i pek duh lo? Hi tlukin na hrangah ka pe, ṭhenhra ṭhenkhat khal pel lo in ka lo pe si lo maw? Hi tlukin na hna ka ṭuan ih ti ih Bawipa ih hrang ih an pek awknak kha hlawhfa lungput nei in Pathian ih kuansal tengteng dingmi lungput an nei. An pek khal le kuansal duh ah ngaingai te tiah cun Pathian lakah zohman in kuansal ding ih pe thei kan um lo. Rawl ul vekin thla an vun cam asile Pathian an pawlnak, nunhlimnak, Bawipa thawi pawl awknak ah hmang loin ziang si maw beisei an nei. Tuiṭum cu ni thum rawl ka ul. Ka khualtlawnnak ah ka thil tuahmi ka tluang tengteng ding, ka tluan lo cun Pathian ih mawh hrimhrim ti pungsan lungput an nei. U le nau leinu, ziangtluk ih kan pumpek awk thei khal le Pathian demand ding khawpin kan pumpek awknak hi Bawipa ih lakah um thei lo. Curuangah Luk bung 17 ah Jesuh in ziang a ti, tahṭhimnak a sim kha. Mi pakhat siahhlawh a nei ih lo ah bang zetin hna ṭuan, a ra tlung, a pu in, "Kha nang na bang kha rawl ei aw," a ti hmai lo. Siahhlawh hnenah, "Ka bang, ka ril rawng rawl i tuah hmaisak aw," ti. A siahhlawh in bang zet cing rawl a vun tuah. Cutikah a pu in, "E, ka lungawi," tiah lungawi thu a sim kem? Sim cuang hlah. Ziangah? A siahhlawh kha na tuah dingmi hrimhrim a si si. Cu ai cun ka lo sim, nan ṭuan dingmi hna nan ṭuan ngah hnu khalah sal ṭhahnem lo ka si, va ti men uh, a ti. Fapa nauta upa sawn cun a ṭuan man, a pa ih thu a lun man kha a pa ih kuansal tengteng le midang thawi a khaikhin awknak ah a hmang ih hehthip ṭemṭemnak ah a cang. Pathian mi pawl cun Bawipa ih lakah ziangmawzat an pek ih anmai nunnak khal an pumpek awk tikah midang ai thluasuah don tamnak ding tongtlak an sinak hmanrua ah an hmang dah keel lo. Cu lawng a si lo, keelte pakhat hman i pe lo timi cu hlawhfa lungput, hizat ka ṭuan le hizat i pe kei, hizat ka ṭuan cun hizat ngah tlak ka si zo. Kum hizat Bawipa hna ka ṭuan, kawhhran hruaitu ka si, ka piantharnak kum hizat, Bawipa ih hrangah hizat ka pe aw zo, hi tluk thuthang ṭha ka sim cun cuvek nei tlak cu ka si zo, cuti hrawng cu dong tlak ka si zo ti hi pakhat hman Bawipa ih lakah kannih in demand theimi kan nei lo. Sakhuami pawl cun khakha an demand, khami ṭengṭeng in si hna an ṭuan, cumi zo in hna an ṭuan. Kannih cu cuvek ding si hlah seh, cuih kan sakhua lungput kha tisanak thotho a si ruangah fapa nauta ih sual khal fa si cing ih tisanak, fa upa sawn ih sual khal tisanak thotho, minung hmuhnak ih mawi le mawi lo men lawng a si. Asinain a ngaingai cun upa sawn ih lungput kha pa thawi tong aw har sawn a si. Sakhuanak hi a caan caan ah Satan ih hmanrua ṭihnung bik ah a cang sawn ṭheu. Curuangah cumi hmu ding khawpin Bawipa ka mit i vangter aw ti hi thla kan cam khal a ṭul. Sakhuami pawl cun midang thluasuah an don tikah lungawipi lam lawn an hngir a ṭeu. Ziangahtile anmah lawng thluasuah don an duh, anmah lawng Pathian hmanmi si an duh, anmah lawng thlarau hlokaitu si an duh. Asinain thlarau nak ih a nungmi pawl cun cuvek nun men ah an ceng nawn lo. An nun khi a hni hiahia ringring tinak si cuang lo. Hmansehla Pathian ih tumtah sungah, Pathian thinlai muril sungah an lut ngah a si. Fel le zuam hi Pathian thulun hi a ṭul lo ka tinak si lo. Fapa upa sawn vekin tu tiang na thu ka lung ih ka lo el dah lo ih na hna ka ṭuan ringring ih ti ih pa ih hnen ih khawvel thil demand-nak dingin kannih in zianghman ti theimi kan nei lo. A duh le in pe kei, amah thu in pek lo khalen ziangah i pek lo, kum hizat na hna ka ṭuan, hizat ṭhenhra ṭhenkhat ka lo pe zo, inn pakhat tal cu pek ka phu zo lo maw, mawtaw pakhat tal cu pek ka phu zo lo maw ti ih khawvel thil demand-nak dingin Pathian lakah zohman cuvek hi va, ziangha, va demand dingin Pathian lakah a pe aw thei kan um lo. Ziangahtile khai kan pumpek awk theinak khal amai ruang lala fang ih kekar thei fang men hi kan rak si ti hi tuihsun ah hin a thar in kan thei kei uh. Cumi na nunnak in na theih feng lawnglawng ah Bawipa ih hrangin na pumpek awk khalen Pathian na hram lo ding, na vuivai lo ding, mi ziangvek ih thluasuah an don khale, e, Bawipa na pe, kei hrang khalah ka can tawk tein Bawipa in i hruai thotho timi na hmuh feng le sungmuril ah hahdam tak ih um theinak na nei ding. Culo ih sakhuanak tlang ih Bawipa na rian pang a si len taksa dan ih thil demand mi na nei ringring ding ih ka ti zo kha, rawl ul ih thla na vun cam deuh len ziang si maw na tuahmi na siphuai tluang ding tengteng vek maw, ziang si maw tluang ding tengteng vek, cuvekin na tluan lo khale, na tluan lo ve ten a rawl ul thlacam khal hi nan ti ve men, ziang kha si cuang lo. Pathian hnen ih ṭhenhra ṭhenkhat pek tla hi lennak nan ti thuphan lawnglawng, tlaksiatnak hlir ti vek hi ṭong sukso pawl khi sakhuanak tlang ih Bawipa an dawr ruangah ho khaw an beidong ding kha awm rengreng, a phih ding cu cu rengreng a si. Thlarau nak ih Bawipa hmutu, a pantu pawl cu ziangtin an um? David cun, Bawipa, Kan lo pe kan timi pawl tla hi a ngaingai cun nangmah in pekmi na lakah kan rak kengkir sal men a si, a ti. Cumi cu an si. Curuangah sakhuanak hi ṭha zet vek, mawi zet vekin a lang nain thlarau cangvaihnak dawntu ṭha bik ah a cang ṭheu ti hi tuihsun ah kan kai ngah kei uh. Thlarau mi cun ziangkim a thleidang thiam. Hitiang thleidang thiam ding ih thlarau fimnak hi kan ram zumtu hin keimah ihsi thokin kan ṭul ngah taktak thlang a si. Cutikah cun kan theithiam mai ding ti hi tuihsun ah sim ka duh. Sakhaw ṭhatnak tlang men ih nungmi khi thlarau mi thawn rawi pang aw hlah. A danglam fel tuk, ṭha tuk si, sunglam ah power nei lo, kohhran dun le dan thlun thluh, fel em em, kohhran ih tuah dingmi timi cu ti thlep thli tuah thluh, fel tak lenglam dan khal ih fel em em, sinain thlaraunak ah sunglam nun ro hial hial, ro ngaingai, Pathian thawi an karlak ah cu hla aw em em, sakhua thaw cun nai aw em em, Pathian thawi hla aw em em, leilung tlun minung ih tuahmi dan le dun cu sikan nei zet ih thlun em em, thlarau dan ih nung cuang si lo hi a um theih. Cuvekin Satan in in bum hlah seh. Pathian duhnak sungah hin thlaraunak taktak ah kan mit vanter Bawipa in in duh. Pawl ruari men ih minung le zan thing si lo, voi hnihnak a tham tikah a vang puppi vek ih kan thlarau mit vannak hi mal duadi men si lo, vang taktak si ding hi Bawipa in in duhmi kan si. Cuvek caan a rung thlen tikah doctrine dik, doctrine hmaan kaih men lawng hmanah kan lungawi tawk nawn lo ding ih Thlarau Thianghlim ih kan nunnak in uk theinak lawnglawng ah hin nun diremnak a um a si. Cumi cu Pathian in kan nunnak hrangah in tumtahsakmi a si. Sakhuanak le thlaraunak dik timi thupi hmangin tuihsun ah Pathian thu kan ngaithla a si. Pathian in kan zate hnenah thluasuahnak in peksak hram seh.